Hola, chicas. No. Para quemar el puto coche. Mierda. Chao. Yo estoy filmando. Si filmaras dónde estás. ¿Tu mano atrás? Ya puedo Ya déjame ahí, déjame ahí. ¿Sabes qué más puedes hacer? No, está por eso lado, lejos. Genial, la fogata. De día todavía. Y de día. Y ahora las causantes. Claudia Jiménez, que se está tapando, Marcela Franco. Ya mira, las últimas. Y yo no hice nada, la verdad. Solo filmo. Mira, mamita. Ay. Ya la última de Wu firma. Las caras bonitas. No, pues no todas. Pues. Eso no. Se te va a ir esto. ¿Qué es esto? ¿Qué prender? Ya, cuidado. Es que está fresca. Esto. Cuidado, sáqualo. Ah, ¿qué tal fogata? Prende. Ya pude aprovechar. Y dice que su le caja, pues. Sí, claro, en toda mi casa. Ya, mañana traemos todas. Mañana traemos todas una caja. Siempre yo traigo. Y sigo grabando. Ya, son los dos puntos, Alejandro. Ya está pagando. Prende los estos, los pones ahí. ¿No es eso? Mira, con esto que bueno. Llevamos la casita. Ay, si firmaras esto, mi amor. No lo coges de acá, cógelo de acá, con esta llama. ¿Qué es la casita? ¿Qué es ¿Qué haces? Alcohol. ¿Alcohol? ¿Tu perfume no tiene perfume? Se va a apagar. ¿Tiene? Ya no hay más. No, se va a apagar. Echa como desquiciada. Ya. Acaba de apagar. No, ya no creo que está apagando. Hola, güey. Vamos que le pida a la madre y ahorita foto. Unas incendiarias somos. Puta, no, cuidado que no se apague, que no se apague, es la última que queda. ¡Ayúdame! ¿Por qué sos tan escandalosa? Qué mami. Ya eché harto. Oye, cuesta el perfume que le estoy diciendo. Te vas a pagar. Puta. Está prendido todito. Ay, tiene cinta, ¿no? Poquita. No, pues te vas de ahí también. ¡Se apagó! Bravo. Ya pasó. ¡Bravo!